Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin diminta untuk melibatkan Dinas Kesehatan maupun dinas terkait lainnya untuk melakukan pemeriksaan pada daging hewan kurban di perayaan Idul Adha 1445 Hijriah. Setiap daging kurban memang semestinya harus diperiksa kesehatannya demi keamanan warga wayah mengkonsumsi daging tersebut. Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin minta untuk melibatkan Dinas Kesehatan maupun dinas terkait lainnya untuk melakukan pemeriksaan pada daging hewan kurban di perayaan Idul Adha 1445 Hijriah. Wakil Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Mathari, wayah ditakuni Prima TV, tengah hari Kamis 13 Juni 2024, memadahakan, setiap daging kurban semestinya harus diperiksa kesehatannya demi keamanan warga wayah mengonsumsi daging tersebut. Bahkan, sebelum diturunkan dari perahu atau kapal, hewan kurban tersebut harus dilihat dulu keabsahan kesehatan dari daerah asalnya nang dibuktikan dengan surat keterangan. Politisi PKS ini pun menyatakan paling kada ada kontrol dari Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin atau memberikan edukasi pada bubuhan pedagang hewan kurban tersebut. Ya, katakanlah edukasi berkaitan dengan kayak apa sapi itu harus sehat, seperti apa gitu kan gitu. Nah, kan di sini mereka tuh malah karantina ya sapi itu ya. Jelas itu ada karantina dalam hal ini. Bentuk apa, paling tidak surat-surat mereka itu dilihat oleh apa, kesehatan Kota Banjarmasin ya, atau Dinas Pertanian dan ya DP3. Ya, yang ada di Kota Banjarmasin ini, sehingga merekalah yang memberikan katakanlah disposisi kepada para pedagang bahwa ini sapi boleh diinikan gitu. Dia nyatakan sehat lah. Dia nyatakan sehat seperti itu. Jadi masyarakat tidak ragu lagi gitu. Terkait dengan mereka nang bertugas menyembelih hewan kurban, ujar Mathari, kada perlu diragukan lagi lantaran mereka sudah saban tahun bertugas melakukan penyembelihan sehingga sudah dapat dipastikan penyembelihannya sesuai dengan aturan wan syariat Islam. Itu kalau di Kota Banjarmasin itu rata-rata para penyembelih atau tukang jagal itu mereka yang sudah terlatih setiap tahun mereka melakukan itu gitu kan. Jadi para penyembelih Kota Banjarmasin tidak dikhawatirkan ya, baik secara syar'i, kemudian secara apa namanya, bagaimana hewan itu kemudian dia tahu juga bahwa ini hewan sehat ya, itu tuh mereka juga sudah tahu gitu kan. Mereka rata-rata juga tidak sembarang gitu ya menjadi tukang sembelih.